Arnar, tveir sigrar á tindastóli á stundum tíma, þetta ekki bara svona ákveðin skilaboða? Jú, bara frábær hérna liðsigur hjá okkur og hérna öðruvísi sigur heldur en á föstudaginn. Þessi var svona meira áhersla á vörnina og baráttu og djúlgang og það gott að geta að vita að við getum líka unnið þannig. Myndi Pétur breyta einhverju frá síðasta sigurleik eða Nei, hann myndi náttúrulega, við myndum hitta jafnvel og síðast og spila hratt og hérna, við erum náttúrulega með, hérna, við erum að spila á mörgum mönnum og hérna og já, við vildum bara keyra á þá, en skoti var ekki detta í dag, en hérna, vörnin stók klárlega fyrir sínu. Það var þessi klassísk, draumamótir eru í næstu umferð, það gæti að vera nágranninn, er það ekki bara? Já, ég veit að, já, það verið fínt að fá annan heimaleik, mér finnst bara langbest að við fáum heimaleik, hérna, við fengum engan í fyrra, við erum komið með einn núna, þannig að það verið fínt að fá heimaleik allan. Takk fyrir þetta, Dóri. Takk.